Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Moden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Aksyon Firing Line. Petsa 14 na kita sa bulan sang Hulyo. Tikwan ini medyo dispiras kon para sa nagahulat sang ila sweldo buwas nga adlaw. Aksyon Firing Line. Sa aton mga ka-aksyon nga nagamonitor na karon nga gabi sa mga tagpalamati naton, sa aton mga supporters hindi lamang sa online kundi pati na sa on-air nga pagpangalagad ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Firing Line. Liwat na naman kita nga magpangalagad tub-tub sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Antes ang pinanaton nga mapambukas nga impormasyon kag balita diri kita anay. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Sa pag-check sa pinaka-latest nga weather advisory, let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi. Aksyon Art, may gabi kag sa aton mga listeners. Sa ari ihatag naton lakat sa aton nga chimpo sini nga gabi. Miyerkules kita karon, Hulyo 14 tuig 2021. Karon intertropical convergence zone kon ITCC ang ari mabatyagan sa Southern Mindanao pero kagabi nga nagligad kagina sang aga low pressure area pa lang ni. Madamol-damol kag inang galom pero daw ay sa katupa waya mat condense di ang rain shower somewhere siguro diri sa Negros o kung naglapaw ang pagulan. So amo ni ang ITCC nagdulot sa may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin ini nga pagulan o kung pagpanag-uob mabatyagan sa Metro Manila kag sa aton kapungsuran nga tugay ini sang ITCC kag localized thunderstorms action art. Naaminhan kag sentral sang Luzon ara sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin. Halin na bagatnan na sidlangan pakadto na sidlangan o kung southeast to east while sa iban nga bahin sa aton pungsod muman mahinay asa sa may kasarangan nga magahalin naman niya na bagatnan na sidlangan pakadto na bagatnan nakatungdan southeast to southwest nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri sa western seaboard sa aton sa Kabisayan, ang Western Visayas kag Negros Occidental. Pati na ang syudad sang Bacolod nagapabilin man nga may pagulugalom ang aton kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan. Nga may dala ini naligwin nga mga pagulan o kung pagpanaguob tugay ni yapon sang localized thunderstorms kag ITCC. Ari kita sa idalom sang mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magahalin na bagat na nasidlangan pakadto na bagat na nakatungdan. Kalmado nga atong baybayon ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang.
ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Kag may takos ini 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Okay. Alas 8:41 siniyang gabi magauna ang hunas 0.01. Ang taob magabalos alas 2:53 karon sa kaagahon sa takos nga 0.9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:30 buwas alas 6:10 sining gabi nagtunod si Haring Adlaw. Magabutlak ini siya alas 5:30 buwas sa aga. Okay. So ari kita subong 25 hasta 31 degrees Celsius o 87 hasta sa 86.2 degrees Fahrenheit action art. Paang galigyapon? Katul sa ako nga tutunlan na ni man. Anay kay ikaw na. Piling ko paang galigyapon subong chimpo, no? O kadtuan ta si Vulkan Kanlaon. Gagawa kay ba sino ubos ang imo nga tingog? Amo gani, si Vulkan Kanlaon nakarehistro 11 ka volcanic nga pagtayog, no. May kasarangan ini siya gin pagwa nga white steam laden fume, no. Nga aso nagtimbuo kini sa mga 200 metros halin sa guab niya o kun baba kag nagkulap ini siya naaminhan nakatungdan, no. Namin na nakatungdan kag southern nabagat na nasidlangan, no. Hilagang kanluran kag timog silangan ti binisayaon ta ni hilagang naminhan kanluran nakatungdan kag timog silangan nabagat na nasidlangan. Okay. So muna nagulap siya sa direksyon naaminhan nakatungdan kag nabagat na nasidlangan. Okay. Ang ground deformation may slight deflation sa gihapon ang kilid ni bulkan, no. Ang iyang ginbuga nga supre sinilang pizza traces ang Hulyo kagapon nga adlaw 280 toneladas. Kag liwat ang DOST kag PIBOLS in collaboration sa aton diri sa Negros Occidental Command. Nagapaabiso sa aton general public sa aton stakeholder sa ara gyapon sa alert level 1 si Vulkan Kanlaon. Kag padayon nga gina-enforcer ang 4 kilometer permanent danger zone. Ang earthquake information daw ay kita di Aksyon Art, no, Negros Occidental kag Negros Oriental sa 24 oras. Bayo ganina. Obserbasyon kalabanan niyang sa puti yari sa may Bukidnon nayon, no. Sandilingan, mga Surigao, Leyte hasta Nueva Ecija to ang Leyte segment. Di daw niya sa puti permi hasta kagahon nga alarma ang ato na sardanter diri. Pero Negros Occidental kag Oriental wala. Action Art. So mo nilakat sa aton chimpo sa kay Vulkan Kanlaon kag earthquake information sang atong monitoring alert warning system Action Art. Okay. At least nakatibawas ang tilaok mo. Ate ginaulogan ta lang kay kuya man ko ara ka mo. Kagilibakon tangi ka kundi ka. Mo gani kinanglan ni katumbal gid karon. Panyapon. Nami isinagan kung pagpusa mo bla sang katumbal sa tilaok mo. Pati sa kalibutaw mo bla. Katumbal ka gloy kay pinaksyo di nga bukaw-bukaw nga amon ginaluto. Ara ka naman kita mo ay ko kapanyapon may gimoy kay. Kuya alas 9 pa kuya karon ginapalaway mo ko sa pagkaon mo da. Pero na gani, okay, kakatol nga ako nga tutunlan. Namit, hindi si imo, bayan, morden niya, alin Lunes hasta Martes, Mayo man. So kung magabot na gani, Miyerkules sa aton, daw ginasa ko blayagan, pating pagkonsentilaok mo, ako yung hinapasibangdan mo. Amo gani. Hindi ayan na sa edad na nagkadua? Ati, kung may edad, pero nami yun kay isang ako nga tingog mo, galing kay ginatagob na lang ni. Itagob lang kay karon basi may mga boy pabatos balay mo da. Sige. Salamat gid. Sige, Aksyon at may gabi. Sige, salamat gid gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Firing Line.
Ang pinaka-latest nga weather advisory, ginaway lang kag makatapos kay ga asgad ang iya nga tutunlan. Aksyon firing line. The wiper ang bagol sang DSWD sa Region 6. Matapos, grabe ang inga mayor sa Iloilo, no? Believe ko, kundi may ara sang gina-propose nga pagtaas sang quarantine status sang Iloilo, nga ihimuon sila based on the recommendation sang National IATF, nga himuon sila ECQ starting July 16. Can you imagine sila? Galalain ang alkalde sa Iloilo and iban pagid nga mga opisyales sa bilog nga Region 6 manggolpiada, wala gina-ekspektar nga may ara sang pagbag-o nga ginrekomendar sa quarantine status all over Region 6 nga ginrecommend ang National IATF. Aksyon firing line. Kung nga agin mo, no, kung sino umpisa pa lang sa program ta, nga the wiper ang ulo sang DSWD sa Region 6, kay siling sang mayor sa Iloilo. Kung hinali nga himuon kami or kitadri sa Iloilo nga ECQ status, mademand ako 150,000 food packs sa DSWD Region 6 kada simana. Aksyon firing line. Sos, ang ulo sa taga DSWD no mapalos. Siling isang DSWD mayor, hindi kami niya kasarang. Aksyon firing line. Aboy na ang rason kung nga ang iban pagin nga mga local official sa bilog nga Region 6 alin sa gobernador panaog sa mga konsyales ang naghimo iya sang tikang kag panawagan appeal karon sa bahin sang Regional IATF nga kon mahimo buligan ang mga LGUs kag bilog nga Region 6 sa IATF nga hindi nila pagdayunon ang ilang recommend nga pagbago sang quarantine status sa bilog nga Region 6. Aksyon firing line. Ano gid bala ang balasihan dire nga ginatulok kag ang benchmark nga ginalantaw diri sa National IATF nga amo ning natabo man kay kon pamatian mo diri sa Bacolod, siling ni City Administrator M.Ang, nga mo man ang Executive Director sang EOC, ang ambalya siling niya, ang tanan balang nga benchmark, ang tanan balang rate nga dapat panubuon sa Bacolod, actually nagnubo ang status salin sa daily rate sa mga cases. Siling nga in 2 weeks time, kadamo balas ang mga nagnubo diri nga aspect sa Bacolod City, tingagulpiada nga amo ni ang recommendation how? Aksyon firing line. Pero would you believe ang pinaka-latest kag up-to-date nga cases sa Bacolod as of today, nagdangat na naman, balik kita sa triple digit 122. Aksyon firing line. Angot sini balon tagaron dugay-dugay kay mayara sang ginpatigayon nga regional emergency meeting kaina ang RIATF upod sa mga local officials. Ano ang nangin resulta? Aksyon firing line. Kay kung pamatian mong RIATF, siling sang DOH, ya kung kami lang yung pamangkuton, i-recommenda mo nga as is ang status sang mga nagkalain-lain, no, nga LGUs sa bilog nga Region 6. Aksyon firing line. Ay tinanumbot ang balon sini. Kayang report sa inyo managuro naghalin sa regional office man nga gina-forward dito sa Metro Manila. Don't tell us nga lain to yung ginatamdan sa IATF sang sa record nga ra sa inyo da. Aksyon firing line. Can you imagine bla? Sa Iloilo to, gapudag-pudag tong mga manugbaligya prutas. Ang mga driver sang tricycle, driver sang taxi, kag mga jeepney, kung imaginon mo kung why karon biyahe sila, ni mano sila sa sulod sa duwak simana. Aksyon firing line. May lang kung may pundo pang lata da sang
biscuit nga ginbakal mo bilang amo ng bulugasan. Pero kung wala ka karon pondo, anong himuon mo sini? Alangan ka matig-ang sinibalas? Aksyon firing line. Ang latest update sina sa naging resulta sa meeting upod sa RITF. Ibaloon tayo in a short while kay City Administrator M. Ang. Aksyon firing line. Ano pagin ang mga dalagko nga balita nga aton tutukan? No, by the way, may kang tanan sini, ang konseho sa siyudad sa Bacolod may harap man sa ginpasar nga resolution nga nag-ayo sa NIATF nga kung mahimo i-consider ang ilang recommendation sa quarantine status sang syudad. May epekto bala ini, pamatian bala ini sang NIATF. Aksyon firing line. Ang sponsor sang sining resolution, ibaloon ta siya karon kay ang nag-sponsor sini is no less than City Councilor Rinicito Novero. Nanong sa inya, nagalaom ayan sila nga initandon pamatian sang mga opisyalis ta sa NIATF. Taga DOH ayan, maka-decide din to sa NIATF. Aksyon firing line. Kag, ang mga update man karon sa provincial capital with the Aksyon Marlon Hinubia, aton manina tutukan. Now, aring isa pagid kabalantayan. Of course, politika hindi gini ma-set aside kung sa magkarinderya o makalanaan pa, bisan big time hasta sa small time, ang politika ni, isa ni siyang menu nga hindi niya madula, no? Kung sa mga linuto pa, hindi niya pwede nga dulaon mo kadadlaw, kaya mo ning suki ka ginanamitan sa publiko. Aksyon firing line. Update sini, may ara na ho sang legal counsel, nagpatigayon sa press conference sini, iyang nga adlaw. Now, ang legal counsel sa mga petitioner nga nag-question sang application for registration ni former Congressman Albi Benitez. Aksyon firing line. Gina-question nga voters application, yan ay Congressman Benitez, mangin legal nga basihan man sa tiyon nga ini mag-file sang iya kandidatura sa Bacolod suno sa legal counsel sa mga petitioner. Aksyon firing line. Ala, sa diyan na ni, amo na ni silingko. Nga ano, ginakulbaan gid sila, haw? Kabalukas politika, halin sa una mo nang ginahambal sa taga-Comelec, sila siyang taga-Comelec, kag bisan pa sang madamo nga mga mangin maalamon. Kag in fact, bisan kita, nakita nato, na kung ikaw ya ara ka interest politika, hindi ka kapili sang updon mo, hindi ka man kapili sang maengkwentro sa imo. Aksyon firing line. Kag take note sa politics, luwas abi sa mga lugar nga kalabanan dira or majority halin sa pamilyas kadamuon kag sa mga sa isang kalugar daw inyo himata na lang daw parebla sa mga ampatuan kag mangunda dato dito sa Mindanao ko daw silahanon lang gabi nulos-bulos to, no? Tidiri sa aton niya ang kinalain dis politika te pwede magintra ang mga baguhan Aksyon firing line. Pero ari na umpisa na ini. Sigurado wala untat ni nga bantayanay mo. Sa ERB hearing pa lang, inibalantayan ni sa Diayang Bacolod City. Aksyon firing line. Sa probinsya sa Negros Occidental, medyo nagaynay ang politika. No kay daway man sang nagatayada nga maengkwentro sa governor kag vice governor. Aksyon firing line. Pabukusan ng mga detalye sinitutukan sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Sa ngalan sa gihapon sa inyo regular anchorman, ako naman Aksyon Art Tayhopon, sa ngalan ni Aksyon Brian Borden. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Unahon ko lang karon na gabi ang mga update parte sa resulta sa meeting sa ngaton sining mga opisyalis diri sa Bacolod, no? Parte sa ilang in-discuss upod sa regional IATF. Man importante, damo nga pala mangkot, umpisa ka ina nga nag-meeting sila dito sa regional office, mapati ka, bisan pagtulog, ta sining hapon, hindi matapos-tapos. Inang mag-o pa lang madula ang imo nga espiritu blang, inang kung tayo sa kasunod sinatan, imatuyom nga pagtulog, sos marisip rin naging ring kag pinamangkutan na hindi hamak.
Aksyon firing line. May arang kapamangkot kung anong sistema, anong sitwasyon kung ini sila ang magtabok sa Iloilo. Ang sitwasyon kung magpauli sila sa outside Bacolod. Halos tanan worry kung ano ang matabo after sang July 15. In other words, sa July 16, ang tanan tiga kabalaka kung anong matabo diri sa aton sa Bacolod City. Aksyon firing line. Kaina, armado ang aton sini taga EOC sang tanan nga mga datos nga kung tani ko na mo ining basihan, sa Bacolod City, hindi niya pwede nga ibutang mo sa mas mataas nga quarantine status bangod ang benchmark nga gina-require sang INAITF kung lantawon ti pasado man nga mo ni natabuaw. Aksyon firing line. Sa emergency meeting, ano ang nangin resulta? Ano ang maayo nga balita kag positibo nga aton madulong sa Bacolod noon? Online sa firing line. Balo nato nilang pinaka-latest nga update, ano balang gindiskusyonan, ginupdan bala inis ang RITF, ang panawagan sa city. Joining us tonight sa Aksyon Firing Line is City Administrator at the same time Executive Director sang EOC, Ma'am M. Ang. Ma'am, maayong gabi. Maayong gabi, Aksyon Art. Sa tanan nga nagapamati, ito pong mayong gabi da sa inyo tanan. Salamat gid sa time ginhatag tonight. No, damo ginabing nagapamangkot sa akon, siling ko ti unahon ko lang ni kag amoning reason nga ginuna kita tawgan. What was the latest ang result sa inyong meeting with the RIETF? May good news, ma'am, nga pwede naton i-report sa Bacolod noon? Actually, tanan nga mga mayors, mga governor, sa nagakalain-lain nga probinsya, kag mga syudad, banwa, sang Western Visayas, ato to kaina sa meeting with RIATF. So, ang nag-preside is ang chairman sang regional IATF na si DILG Regional Director Hobian Inhinyero. Ang natabo Action Art kada tagsa-tagsa sa mga local chief executives ka ato dito na tingala kag nakibot nga ang paibalo sila sang ila bag-o nga supposed to be risk classification starting July 16 kag ang halos tanan nakibot did, no, except for Negros, the province of Negros Occidental, and the province of Guimaras. Ang tanan dito nag-file or nag-submit sang appeal sa National IATF. Alos tanan din nagsaka ang classification or magasaka, ginarekomendar na pasakaan ang ilang risk classification magsugod sa July 16. Okay. So as I have mentioned earlier, except for Negros, the province of Negros Occidental, kag Guimaras, the rest nagsubmit sa mga sa ila sa tagsa nga mga appeal sa National IATF, including ng Bacolod, of course, pero kita ang pinakauna nga naka-submit against sa aton nga appeal sa aton classification, community quarantine classification. Okay. So, ang buwa sa Action Art, bali ang regional IATF nagtipon sa mga data, reasons, kaya ang justification kung nga ang isa ka banwa, isa ka syudad, or ang probinsya na hindi dapat pag-ipasa kaon ang nilang community quarantine. Kaya ang regional IATF magabulig endorse sa appeal, sa apela sa National IATF nga nag-meeting sila kaina, I think subong ongoing pang ilang meeting sa pag deliberate kung ano ang magiging masunod ng mga risk classification sa nagkakalain-lain ng mga lugar sa Pilipinas. And hopefully, napaabot kita na may resulta ang meeting kag mag-announce, no? But most likely, basi sa buwas ang announcement ng mga bago nga classification. Okay. So, baligin suportahan sang regional RIETF o sang RIETF sa region ang inyong mga appeal kag ipakita naman ni guro nila to no, liwat sa INAITF ang mga ginpadala ninyo nga mga letter o kung ang inyong mga
puntos or punto de vista kag ginpresentar dito kay ina sa meeting, ma'am? Yes, Action Art. Actually, suportado gid ang tanan sang regional IETF. Kay sila man mismo ang nagauyap ganis ang data. Especially ang aton nga Department of Health Regional Office. Kaya ragid sila no sang timely kag kompleto nga datos halin sa tagsa-tagsa ka mga local government units kag babalaan gid nila nga halos downward gid ang cases sa bilog nga Western Visayas in general, except for Iloilo City nga I think ang pagdugo sa ilang cases gamay gid kayo no, but for example pareho sa aton sa kaso sa Bacolod, nag-decrease ang aton nga mga cases from the last 2 weeks. Okay. Kag ining 2 weeks na ini, kung ikumpara mo, nagnubo ang aton cases by 42%. No? Kag ang aton nga daily attack rate, magambal ka gani nga ang daily attack rate, sila katawo for every 100,000 na population ang nagaka-infect sa COVID. So, sang nagligad nga 2 ka semana, ang aton nga daily attack rate is ara sa mga 17. So, mga adlaw, actually kahapon, ara pa siya sa mga 10, pero kaina, sa pinaka-latest nga report ng DOH, ara na lang kita sa mga 9. So, kadako gisang ginpanaog, kadako gisayo sa ginpanaog sa cases, daily attack rate, ang utilization, isa pa ginatanaw, mag-classify sang community quarantine status, Action Art. Wala labot sa, of course, the number of cases, ang capacity pagid sang isa ka local government unit in terms of isolation facilities, healthcare facilities, mga hospital, kung ano bala ang utilization rate, nagapuno na bala or napila bala mga pasyente or may mga bakante, mga kwarto, may mga available paihan, yung mga isolation facilities. So, muna ginatanaw nila. So, kita, ganubo kayo kay ara lang kita sa 51% ang utilization ng hospitals diri sa Bacolod. Kag kung sa bagay, ang 51% action Okay. ang partida, pakita sila sa province. Kaya mga pasyente sa province, ari man diri sa mga hospitals nga rin sa Bacolod. Correct. So, kaya nga ito niya utilization ng isolation facility sa Manya, lang kita sa mga 25%. So, kayo sa mga bakante. So, katingalahan nga at the time, for example, like 2 to 3 weeks ago, siguro, mas taga-sagas pagigya kayo ang cases. In fact, ang utilization rate ng aton mga hospital, naglalabot na yun sa 90+%, no? 94, 96%. Subong na 51% kita na naog, amo pa yung pag-escalate sa aton nga, amo pa yung pagpasaka sa aton community quarantine status. So, kita nagdugdog pa ng ulo ta, kag ang DOH man mismo, kag ang regional IATF, nakibot man sila sa announcement ng ginpagwa sang national IATF. Yes. Action Office. So bali ini siya ulaton na lang naton, although nga ang regional IETF bisan sila nakibot, pero ang matabo sinigali wait and see kita tomorrow kay ti katapusan buwas nga adlaw mo kung ano ang mangin desisyon dito sa ibabaw, ma'am. Yes, kakaina ang deliberation, ang meeting sa national IATF is mga adlaw. That's why kung madumduman mo Action Art, ang tanan nga mga LGUs kinatagan lang up to 5 o'clock kaina para mag-sumite sa ilang mga tagsa-tagsa ka appeal letter of reconsideration, mag-appealar ka sa reconsideration sa bag-o nga risk classification. So, kay tungod nga ang meeting is subong, kag hopefully gani kung may ara kita advance information karon as they speak, kabalo naman kita nga ang NIATF kung depende, nagalawig ba ng ilang nga meeting. Right after the meeting, kung makakuha kita sa advance information. If not, the announcement will come probably tomorrow sa buwasan announcement kaya ang effectivity sila sa masunod nga adlaw sa Friday. Gani. Action Art.
Now, what will happen? Doon kay, alimbawa, karon kabalo ka naman si President Digong kay siya, mag-announce ni siya, kung mga daw masami sa iyang talk to the nation, daw gab-in na bla kung kay siya gina-play, gab-in na siya palayag, siling ko basi itong gab-iya sa pizza kinsi siya mapahatag statement. Anong mga preparasyon ta in case nga amo na matabo, way ta ginapangayo, iporsige karon kag ang gin-recommend sa National ATF, amo nang sundon, what will happen, ma'am? Although Aksyon Art, we are confident kay si Mayor Bing, ay kabalo ko nga nag-istorya man si Mayor Bing kay gina kay Secretary Anyo sa DILG, kay Undersecretary Densing, who is the head sang screening kag evaluation sa IATF. Kabalo man ko nga, and with the endorsements ang aton regional IATF, we are confident nga base ihatag man sa aton ang status quo, no, both silingon CCQ lang kita gyapon until July 31. But if ever gid man, man kita Aksyon Art kay actually ang difference malanggit kung mag-MECQ kita kay sa GCQ sa mga malang na sa capacity limit, no, sa mass gathering, sa percentage ng sa mass gathering and the like, no, kag ang iba nga may mga certain businesses na naman nga hindi ma-allow, but other than that hindi kita masyado unless Alas 7:26, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Aksyon Firing Line. Ang inyong ginapamatian si City Administrator M. ang result sa ila sininga meeting kaina. Ti ang natabo tanan nga mga LGUs nagalaom gakuntani paagi sa buligman sa regional IATF. Matalupangdan kag pamatian sang IATF ang apil nga kuntani hindi pagdayonon ang increase o pagpataas sa quarantine status. Ma'am M, sorry na utod ang aton linya. hello? Yes, ma'am, sorry kin na utod ang linya naton. Yes, ma'am. Aksyon Art, yes. Aha. Anyway, Yes. siling ko hulaton ta na lang ni gali kag mga muyo kita guro kung kabay pa nga mas temprano mapagwa sang IATF man. Yes, Aksyon Art. Actually, amo to kagina ginahambal ko ba na nga kung mas mabudlay kung ECQ, no, iba nga mga cities kag LGU diri sa region naman niya ang gin-announce sila nga mag-ECQ sila, mas mabudlay ang ECQ kay kung ECQ wala kay home gid ang tanan, wala transportation, kinanglan ka na mga community quarantine pass na naman, may mga border controls. So, I think ang kinanglan sang mas malawig yung po for preparation. But for MECQ, hindi man gid masyado Aksyon Art, kag preparado man kita anyway kung in kaso gid man nga hindi mag-grant, kag padayunon din ang escalation sang aton risk classification, kag naka-ready naman kita. Yes. Anyway, sundon na mo ni Mama. Pero karon nga gabi ang nagwa sa DOH ng record daw nag-122 naman kita, no? Yeah, actually that is from yesterday. Amo ning iniyan ang subungan. Balik kahapon ang mga results Aksyon Art. Okay. Sige. On that note, Ma'am M, ang imo na lang guro matugon sa mabakulod nun nga tatatat nga nagapamangkot kung ano ining aton ka mangin kapalaran akang imo pa dahil na panugyan sa ila, Ma'am M. Thank you, Aksyon Art. Actually, susubong, of course, ang National IATF is about to announce kung ano ang magiging bago natin yung community quarantine status. So, the worst that can happen is butang kita sa modified enhanced community quarantine or MECQ. Ang ato lang nga ginaayo sa aton mga pumuluyo is just to be padayon lang kita sa aton nga pag-cooperate, sa aton nga disiplina, sa pagpadayon lang naton nga pag-observe strictly sang mga guidance
kag sa aton nga mga ginapagwa nga mga policies regarding our community quarantine status kag ang mga executive orders naton nga dapat isundon. And most importantly, of course, para maproteksyonan naton kaugalingon kag aton nga mga pamilya is to observe the minimum health protocols. And in addition to that, may actually action art. We do not see kahapon the reaction art nag courtesy call ang bago sa regional directors ng DOH Region 6. Okay. Si Dr. Subaan. Nag-courtesy call siya kay Mayor Bing and we were discussing. And there is no possibility nga matapos si Dayon ang COVID-19 nga pandemic. In fact, ang ginalantaw nila kag ginapreparahan nga in the next 2 months, there is a possibility nga ang bago nga variant, ining Delta variant ng COVID-19 could possibly enter our territory. Uy. So, ang munang ginapapreparahan, kag munang nga nagalimbot ang aton regional director, this is not to scare everyone off. But I think ang mensahe diri is that hindi pa ni matapos ang pandemic in a short time. So, kinanglan, we have to know, we have to learn how to live with COVID-19. Kinanglan, kabalo na kita paano kita mag-andam, paano kita magproteksyon sa aton lawas, kag higit sa tanan, na kung mahimo man lang, kag subject to availability ng vaccines, magpabakuna na kita tanan. Kay the more nga mas malabo sa aton ang nabakunahan, it would be safer for us, no? Mas mahapos na kita magbalik sa aton na andan nga mga pinalayo sing una. So, please be vaccinated, register for vaccination soon as possible. May manag-abot kita tomorrow, may maabot kita nga bakuna. Friday, maabot na Aksyon Art, may maayo nga balita. Yes, Because July 16, ang first batch, sang gin-order ni Mayor Bing Dinardia nga kuna from AstraZeneca, mag-aabot na ang first delivery diri sa aton. Okay. So, since may ara na kita supply ng vaccines, mas maayo gid kun ang tagsa-tagsa sa aton magpabakuna na. Aha. Thank you, Aksyon Art. Sige. Ma'am, salamat gid kag maayong gabi. Aksyon Firing Line. City Administrator kag Executive Director sang Emergency Operations Center sa Bacolod. So tiway pa ni klaro kung anong direksyon. Kay hindi ta may baloan kag matansyar ang ginapamensar kag anong basihan sang National IATF nga nakapagwa sila sining recommendation. Aksyon Firing Line. Hindi man pwede guro nga nagdamgo lang to sila iya, no? Ang taga DOH nagdamgo lang to ang mga member sang National IATF ng komposisyon sila perti kadamo arat ng DILG kag iban pagid nga mga talatapan. Tiway kita kay balong nga mas maayo gani nga earlier than July 16 ginpagwa nila ni ang balita nga may ara sang mga gina-recommend. Ang recommendation nila na hibaluan sa mga opisyalis di sa region, subong pa lang. Kaya limbawa, kung why ni magwa, dason kita tanan, like in the case of Iloilo, mas worse tong Iloilo, kay kung madayon, may ECQ sila iya. Aksyon Firing Line. Inano matabo sini, ECQ ka, balik ka quarantine pass. Can you imagine, bala taon di kagwa, patay gidya daw, believe you me. Amo ni kapigado subong tawo bukuton mo pagid. Amo to gani nga siling ni Mayor Trinas. DSWD 150,000 ka food packs ang kinanglanon namon every week. Aksyon Firing Line. Kundi daw ay perang bagol sa taga DSWD. Why na pundo mo paano mo ni karon iubos mo lang da for Iloilo City ang budget for the whole region? O hindi man na guro pwede. Aksyon Firing Line. Ilang tawon ta niya, no, kay total ang gusto matabo diri sa nasyonal nga ang paghulag daw okay na, pero ari pa ginambalantayan kay mismo ang bag-o nga regional director sa DOH ang ambal bantay kita kay ang Delta variant to. Ang Delta variant basi kung mag-enter o magsulod di sa aton
Aksyon Firing Line. Kaya mo na gani, please, while nga nagasigi ang inoculation, ang vaccination program, dapat man kita nga mga pumuluyo, padayon lang kita ya, nga hindi magkalipat, magsunod gid sa ginapatuman nga health protocol. Amo na nakasimple, agod nga hindi na liwat pa nga magtaas ang cases, kag hindi kita liwat mapiktuhan, kung mag-istrikto nga magtaas pagid ang aton quarantine status. Aksyon Firing Line. Hindi lang comfort zone naton liwat mapiktuhan, palangabuhian, ang aton bulugasan, kung amo na gani ang matandog kang mapektuhan, tapos gid ang tagsa ka panimalay. Aksyon Firing Line. Damo gid mga individual nga magutman, mga pamilya, kapin pakabataan nga ginagutom kag magutman. Kaya makon mo na, ti kabay pa, no? Ang kapalaran taya, ti depende ini ara subong sa NIETF kag posible sa statement kay pagwa ina no less than the President of the Republic of the Philippines. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Alas 7:36. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ngay dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Magasig
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na niya'y Sansan at mga kailangan Responsable at pagbalita Pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan.
Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Standard time, alas 7:50. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon diri sa Miyerkules nga presentation. Oy, may gabi dira may lang pagmonitor sa mga kaaksyuntang nga nagaupod na karon nga gabi. Standby in a short while sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Firing Line. Tamyawon ko lang niho, iban sinin na hidlaw nga malawagan, no? Kay Virgie Olpinda sa Silin Homes, ari kami diri gihapon upod sa mga amiga ko si Lydia Bustamante, Jennifer Hormigos, Rosita Villaruel, kag Bibing Bailon. Salamat gida, salamat man sa imo. Araman ga monitor si Sir Milili Oligo. Ya tamyaw lang Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar kag Alex Montesa, kagawad Timay kag Munit Lobaton sa Mambulak Silay. Kamonitor magaling sila ho sa Silay. Tomas Brunyola dira sa Regent Pearl Alihis. May gabi man kay Leia Younger Esquivel sa Talisay City. Ligay Villares Achibar. Monitor man Ramon and Lucy Achibar sang Talok, Kawayanan. Melvin Solidarios Abdo from Bago City. Christine Minies Villalobos, evening sa Pandanon DSB. Idi Laos, may gabi man, ari kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitora. Rosalina Arellano Espadero, thank you. Celia Halico Espinosa, watching from Kawayan, Negros Occidental. Imbong Diocampo, sininga good evening. Aksonarto gamatamat na sa diyang politika sa Bacolod. At yan mo kanamiton sa politika bla. Action Firing Line. Ana Sinoro, Karen Padronia, Mary Joy Camero, watching from Singapore. O, kumustang Singapore daya? Cases ng COVID. Ana Sinoro, may gabi ma'am. Lilibeth Gotera, watching live. Siling niya maghalong gid kag magpangamuyo siling ni Ma'am Ana Sinoro. Melvin Suladarios Abdo, si Chay Ina kuno kag tuto dako, may si May Desendarios ang Bago City. Merly Gonzaga may gabi man, Aileen Rojo, araman tamyaw si ang bana niya si Badoy Rojo, kag mga bata namon Mike RB kag XC ang pagbasa ni ngalan niya. Thank you Inday Blaza, Divina Gracia, wow, Manbil Royal Madam, ang gabi da. Joylyn Salcido, taga Molila, ang gabi man. Action Firing Line. Nona Agravante, like, done and shared. Thank you gida sa inyong pagsakdag. Standby report ni Aksyon Marlon Hinovia. Jose Mongcal Torilla, ang gabi man. Reynaldo Mediavilla, why is that the variant will be here within the next 2 months? Do you have a detector that it will arrive on 2 months, not today, not next month? Can you see the virus? Oh, kita mo? Muna gani nga ma-predict mo lang doon isang DOH nga bago nga regional director ni nga kung malocate nila ni kundi para mapauntat ng ilang ning kwandak po nila dayon virus ning sulod sa lata. Action Firing Si Line. Paul Spot the Third. Actually, kung lang tawon ang sitwasyon bla parte sa virus ni, kita gid ang kaluluoy. O kita gid ang pumuluyo nga kita ang nagkapiktuhan sang sitwasyon. Si Ana Mariki San, siling niya watching from Tangob. Musta dayon ang imisikyo, why pa may baluan kay ang pamangkot na kung anong desisyon sa ina ETF
kag basi ang presidente maghambal man na kung hindi karon sa gabi, buwas sa gabi, amo ng balantayan ta. Aksyon Firing Line. Si Mama Alit sa Barangay Handumanan, always gid ka pamati, salamat. No agravante. May gabi, Dan Sharing, si Paring Chupoy Magbanwa sa Macau, China. May gabi man, Raymar Hicano Halyasgo sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Salamat gidra Halyasgo Hicano Salvatierra Robles Cabalfin kag Tapayan family. Si Ibon Voister, may gabi. Thank you. Adin Bornizo. No, good evening. Ano aton classification, boss? Why pa? No, kaysa 16 pa maumpisa, most probably buwas pa na may baluan kung anong advisory kag final decision sang NIATF. Tuod ni nga ma-lockdown Bacolod sa 16? Why na? Lockdown hindi niya. Hindi sigili maka-reply sang kwan. Sige lang replyan na karon na sang kabuling naton sa admin, no, si Ma'am Rachel Rimos. Antonio Bironio, San Gabriel Macabebe sa Pampanga siya ga monitor. Sa Macabebe, Pampanga. LM Huar, may gabi man Jocelyn Song Comedia. Dennis Richard Tibor Roma, sir. Excited ako sa Game 4, boss. Haha. Ay, coverage naman, boss, namon gilis Game 4, ho. Aksyon Firing Line. Si Mords. Temprano pa sila reklamo, nakulbaan gid sila kay anay kong Albi. Turali, hindi mo kulbaan niya, mas mayaway ka kontra, tani. Mo nang eleksyon mo. Kindly greet and advance happy 70th birthday to Papang Dialagdon o Barangay Pandanon DSB. Salamat, Alex Montesa, sa pamilya Marcelo sa Barangay Kudkud, San Carlos City, kag pamilya Paborada. Tinto sa Barangay Kansalungon, Isabela, may gabi lang sa inyo, malipay ng pagmonitor sa ARB. Thank you, gina. Welcome back, siling niya sa John Dale Salazar. Missed you so much. Grabe si Sir Alex. Miss na gid si Aksyon John Dale Salazar. Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, kag pamilya Tihado sang Miag-aw, Iloilo. Madamo nga salamat. May gabi man sa ilan ni Mrs. Alvarez sa Barangay Tango, pamilya Rafuela Jalagdon sa Barangay Pandanon. Jocelyn Liboon Dispoho, may gabi Nicole Arsenal Torres, GPND. Good evening, Aksonart. Madayon ang Misikios Bacolod. Way pa mabalaan ni Paul, no? Kay sa buwas pa ni ang katapusan, kung bala na nung desisyon sang NIATF, sige lang kay announce mo na digyapon, Fidel Chisno, Francisco Guangco, kag Tunisi Gonzales, Imal, may gabi, puro yung ECQ ang ginapamangkot nila. Ti amo tong latest, way pa mahibaluan. Aksyon Firing Line. Direki ko, Naiblas Politika, standby, pabrikan ko si Aksyon Marlon Hinubiya Dugay, sa Kapitol. Kaduan ko si Aksyon Eden Abuso kay siya naka-attend sa press conference. Gagin patigayon sang mga abogado, no? Legal counsel nga nagatindog diri sa mga petitioner kundi may ERB hearing, no, on 19 ari sa diyan ni bantayan mo kay pwede galing public mag-attend mo. Now, ang hearing actually subong pa lang is to approve the application sang isa ka voters nga may intention o may plano nga magsaylo. That is number 1, diri sa Bacolod. Plano nga diri magparehistro kang magboto sa Bacolod. Amo na, no, ang mga part sang voters application. Action Firing Line. Kung may mga sobra 220 patukuno. O luwas iya sa kay Congressman Albi nga do gina-question gid aber ano ang nangin kaundan kay mayara sang agin patigay no press conference sini nga hapon sino ang mga abogado nga nagatindog diri balungon naton sa pag-cover kay na sang nga patrol. Let's have Aksyon Eden Abuso on the line. Aksyon Eden. Good evening, Aksyon Art. May kape ka na da? Ari na. Ikaw ginaulat ko di kaling ginuway kaya kasaka di si Aksyon Nixon ari na di. Tipong kuan niya. Kaya kabalo si Maninoy Fred ya amoy ang kapiya di, tason ang dalaya ya. Ay, amo na. Tason. Purti si Maninoy Fred siya lang. Kasi Aksyon Fred, pag abot ya di, may dala ka tason. Kilala ka sang tason? Wala. Namo nang subo da. Ay, te.
Sige lang, Gamay lang sa kung ano lang ang makape, pitcher blast, pitchel, ang panawag din, pitchel, na pitcher, na umunak dako. Ate, kulangon pa na iya. Aha. Kano to kuno, do ikaw to nag-attend kay nato, nano nang tabo sa press conference to? Ate, ang Aksyon Art nang gina-invite or kung ginagipalayag, sang mga legal counsel, sang tatlo ka mga petitioners, nga mahimo makatambong gali ang publiko sa July 19 sang COMELEC hearing amot sa application for registration sang masobra 9,000 Aksyon Art mo ka mga aplikante diri sa syudad sa Bacolod. Of course, ilabi na ang pagtalakay sa oposisyon nga gin-file batok sa registration ni Anay Congressman Albi Benitez kag 220 ka iban pa Aksyon Art. Subutan mo lang na-highlight diya, ang 9,000 da mo ng total application, pero daw ang interesting yun din, daw may araya sang posible oposisyon, ang kay Congressman, o former Congressman Albi, andi 220, amo na? Yes, Aksyon Art. Kasi kung baga, ang revenue lang ni Tani, kung wala ni ang opposition, ang in-filing opposition, do normal lang Tani nga, ari sa, muni. After the Aksyon Art, sang pagtakol, sang sobran 9,000 plus, may another topic pagit nga ay sila ni 221 may filing opposition. So dulain mo Aksyon Art ang pag-approach sang ila sining sang ERB. So sunod kay Attorney Marcos Baflor Aksyon Art, amo ni siyang lead counsel sang tatlo katag reklamo nga amo sanday Hector Yula, Chodoro kag Jonah Abaw nga tiila ginapamatukan Aksyon Art ang registration ni Benitez bangod tubtob karon hindi ini residente sang syudad. Ambal ni Baflor Aksyon Art may mga ebidensya actually gintagaan man sa nila dokumento mga annexes nga natipon bala nila nga ginlakip sa ila mga affidavit nga nagapamatuod nga wala nagsaylo sang domicile si Benitez Aksyon Art. So ito hindi lang daw plain residency bala Aksyon Art but domicile which is intention to stay sa amo na nga lugar gid Aksyon Art. Okay. Di kabalo naman kita nga ang requisite sang pagparehistro among tatlo to Aksyon Art ni ginasulit mga ni attorney kanya nga 18 years old and above, Filipino citizen, kag 1-year residency. That's why nga ti amo na Aksyon Art ang gina-question nila, wala question 18 years old, okay, Filipino, okay. Pero ang residency Aksyon Art, kagang pagsaylo sang domicile ni Benitez. Hambal ni Baflor, ang tatlo Aksyon Art katag reklamo ang lunsay kabahin sang Grupo Progreso. Apang ti suno sa ila Aksyon Art, wala man sila yung influensyahan sa mga leader sa mga grupo na mag-file sang opposition when in fact ngayon si Baflor kaupod ang isa sinika lawyer partner niya si Attorney Alimon, Jose Alimon, mga private practitioners ni sila kag hindi iya kabahin sang mga abogado sang amo nga grupo. In their own goodwill lang gid balay ako no Aksyon Art nga nagpalapit po sila. Okay. Concerned citizen. Sino liwat ang mga lawyers? Attorney Marcos Baflor, Attorney Jose Alimon. Okay. Sila Aksyon Art, but ang lead counsel amo ni si Attorney Baflor ginbulgar man Aksyon Art ni Baflor nga wala labot gali sa tatlo ka mga petitioners ining isa si Yuda kag duha ka Abaw. May mga local leaders pagid gali Aksyon Art nga nagpangayo man sang ila sining bulig ila services abe sang kada barangay nga kabahin man sang Grupo Progreso Aksyon Art. Nagfile man sila sang opposition batok sa 220 ka iban pa naging aligarte hindi nila kilala Aksyon Art kag hindi residente sang ila lugar. Kaya actually, hindi pa man ko Aksyon Art mo sa 9,000 ni paano man nga nasala nila nga 220 amo ni Aksyon Art nga na-find out nila mo na. Dali Aksyon Art kay ti sagwa sang COMELEC may ara na da sang registrants board bala mga listahan sang mga nag-apply for registration. That's why nga ti amo to ti pares ni sang abi may isa din nga taga Barangay Bata sa specific na purok
amo na nga barangay. Tapos may nakakadto to sa ila, pabay nga, do hindi ko man isaklala, nga taga-purok ni namon. That's why nga natipon Action Art. Kag ang mga local leaders, amo ini sila ang nagpalapit sa duha ka mga council. Kag nagpabulin nga ma-file man sila sa opposition batok ni sa ila Action Art. Okay. Ang hambal ni Flor, kung hindi Action Art, maaprubahan ang registration ni Benitez. Kaysang iban pa, syempre denied sila. Pero kay Benitez, Action Art, knowing naman hindi naman nato ni ma-deny nga may mga alegasyon nga kumadayon gid siya papili abe sa pagkandidato sa 2022 nga election. Tibot silingon ni Action Art, hindi man siya makafile sang certificate of candidacy sa Oktubre para makapapili sa anuman nga posisyon para sa Mayo 2022 nga eleksyon diri sa syudad sang Bacolod. Galing kay inang lawyer, may interview ko nga election lawyer, yung pamagkot ko siya party sina ang hambal man niya silingat niya na tawon to na kung anong matabo bla sa mga kapin pagid siya based sa experience ni Attorney Max Ortiz siya una mo man ang issue mo. Yes, Action Art actually kung mga jurisprudence bilang basehan paresto sa mga natabo sa kandoni, may mga certain contract lang dira lang siya binag-resign for a certain matter of time. Ang amo na bala Action Art. So, we don't know kung paano man siya i-counter man sa piyak nga grupo. Kaya sa July 19, Action Art, inapaabot nga mag-file man sila sang counter batok sa sining gin-file nga opposition Action Art batok kay Benitez. Actually, nang sa na kapyutan tabla sa mga dokumento Action Art, may mga annexes diri, may mga affidavit sang mga workers sang Barangay Mandalagan nga alleging April 30 may isa ka babaye Action Art nga nagpalapit kuno Action Art based niya sa dokumento affidavit nga ari dire. Kag nagkuha sang sedula para kay Kong Albi tinaybaluan nga mama to kuno Action Art ni Benitez ang nagkuha sa iya sang sedula April 30. But we knew na April 22 nag-file inisang certificate, registration si Benitez Action Art. Kag nabasa tama na ang mga affidavit, di bala sang tatlo katag reklamo, may-ari di sila Action Art nga pares ni kay Hector Yula, isa ini siya tricycle driver, kag residing sa Barangay Mandalagan for more than 40 years na. Tiyambal niya sa ulo niya Action Art ang mga residente wala dira sa may Mountain View subdivision and claiming nga ang amo na Action Art nga balay or amo na nga tawo wala iya nakita nga naga-star sa amo na nga lugar wala igid naga-tiner sa amo na bala nga lugar Action Art amo nang ila mga nagkalain nga claims. Kag may-ari man din natipon ng mga ebidensya ang council Action Art. Syempre sa pag-lead man sa aton sila mga petitioners, may-ari di sila gin-request gani from Prime Water bala regarding sa ilang pamangkot sa ilang query kung may ara sang linya o kung may account sa Prime Water ining si Benitez Action Art and linya sa tubig kay babalan na sa mga billing da kung may linya kada mo. Yes, Action Art. So amo na isa na diri nila ka. Hindi pwede nga may kaugalingon siya nga kwanaw nga basi kung may wait ka balo yan may inablang taso. Oo. Basi ka bumba-bumba or ano na ka sitwasyon. Depende na sila Action Art kung paano man ay. Gun pump, be. Gun pump. Hindi ko rin yung patihan, man pump ya. May ara ko rin mga tao kaya yaman pump para siya. Oo, mabalatan Action Art akong paano. Tinitanan gani mga palayag ni isang council kag sa mga petitioner amo nang base ila reklamo. At di naman yung bottom line sinid. Depende sa wisdom naman sa gumilek to interpret kag pag-decide kay matyagan ko lapot pa ni sa mga sa proper court niya hindi na ni subong ni lawigay pa ni inaway daw. Yes, Action Art kag sa mga bala Action Art sa mga tong hambal kung 220 may gin-attachment di ang petitioner si Annex nga halin Action Art sa Office of the Building Official City of Bacolod may link mo ni Action Art sa Seneco ang nasambit ng mga pangalan mga new applicants. Ang 220 to Action Art, that's why may mga allegations na bag-o lang yun sila nag-transfer dire sa mga
sa residency, kagang iban action art, wala pa nakalambot 1 year sa mga requisite balas ang dapat consider nga okay nga ma-registrant diri sa syudad sa Bacolod Action Art. Ti amo nang ila sini nga mga claims nga ari man diri Action Art ito wala mo sa mga dokumento mga suportado man Action Art. Pero we all know man Action Art nga ang desisyon sang election regulatory board is final and executory Action Art. Kung ano man naman ang desisyon, yung pamangkot naman actually, they can file na niya sa proper court na Action Art. Kung mag-appeal din man ang lost party, kumbaga abit. Pamatiyan natin na Action Art, si attorney. Oy, dahil lang. Attorney, sino itong attorney? Ibalikan ta si Aksyon Eden. Kaya na utod ang yasuning signal sa Diano. Kanabiton sa politika daw. Grabe ang ara na subong yung papel actually sa taga Comelec. Aksyon Eden, sino to? Yes, si attorney pamatiyan natin Action Art, si attorney Marcos Baflor. Actually, our argument is very simple. Mr. Benitez is not a resident of Bacolod City. He was not a resident when he applied for his transfer of voters registration here, and he is not a resident of Bacolod City up to now. He is not a resident because he has not changed his domicile. Because in election law, residence is the same as a domicile. And we have a boatload of evidence to prove that he has not lost his former domicile. It is all here. It is all here in this opposition that we have filed today. And it is official because when I came to my office earlier, I got a copy of the summons with notice of hearing. Amo na Action Art ang mga panugod sang pansunod-sunod naman sa sining istorya kay habak Action Art talakayon pa to sang ERB ang 9,000 tuya ka mga registration kag may other pagid nga agenda masi di lang isa kadlaw or isa kasi man Action Art but gina-ensure man nga before Action Art sa October, which is the filing of candidacy, matagaan na ni resolution man sang ERB Action Art ang nasubmit man nga issue ang opposition sa registration ni Kong Aldi Benitez kag sang 220 ka iban pa. Okay. Sige, so bantayan ta na. No, hindi pa ni tapos lawig pa nga diskusyon daw, believe you me. Yes, kag Action Art gali ha, nagpalayag ka ina gali si Attorney Baflor nga aside from the denial sang ila registration posible ginatun-an nila Action Art kung mahimo maka-counterfile sila sang criminal charges bangod nga nagbutig sila Action Art. Ati na iya guro masunod na ako ning kaso mapamatudan mo danay Actually, ang pagkuhan sa residency mo, kung ako maglantaw sa simple sa aton, luyag mo karon diri ka mag-silo. Kung may diferensya, jutay, halimbawa, butang ta pa, nga hindi ka pasar, ti sala mo lang ka may intensyon ka diri ka maristro. Way pagani nag-file kandidatura, dumano ka na. Amo na Action Art. Kaya nung mambal mo na karon, be, kung nidali, karon nga, butang ta ma-transfer registration, kung hindi mag-file si OC, karon mano ka. Ano ko na ba? Tumbo-tumbo ba? Grabe politika, no? Pero ang 220 na Action Art, may mo nga madugang. Ang mga 220 ni taga-diin sila? Ate, wala ko na. Wala mabala, no? Wala ni sila nabalaan, kung diin ni sila ng mga buho naghalin pero may mga may mga gin-claim sila nga mga residents dire sa may syudad sang Bacolod. Pero kung sumayon mo Action Art, mga previous mo ba lang nga interview, kay Attorney Kanya, ano man lang ang kinahanlan, magpa-register. Valid ID. Kung wala valid ID, Action Art, pwede. Ato hambal ni Attorney Kanya, bala nga pwede ka lang ka dala sang tupad balay mo dira nga maka-witness nga tupad balay ko na siya, dugay na kami, amo na to. Ang mga kung mabalaan ni Action Art nga base amo ning hinimo sang iban dire atong naghando-hando nga tupad balayan yang isa ni sa 220 ate tapos man to siya ate inaya ila na sa labto na nila kung nagbinutig sila to pero
sadya ni mo, bisan sa aton gani nga kwan diyo sa Facebook, tabla sa live, sadya na balbalana, hindi siyang mga supporter, sa piyak, supporter sa piyak. Ang ako niya nga suggestion amo ni. At the end of the day, amo na gani nga may eleksyon. Kung ano man yung panindugan, kung ano man yung suporta sa isa katawo, pariente taman, himata taman da, utod taman, magulang taman, nanay taman, ginikanan taman, o kung anong relasyon ta, sa isa katawo, eleksyon niya, hindi mo ni pwedeng manduan mo tao. Amo niya, kumbensihon mo tao. No, pero sila nga mag-inengkwentro, anay ka muna, isos. Mabot ang chimpo nga magbinalikay ng relasyon nila, kakita mangyapong kaluluoy na iya. Correct, Action Art. Right to suffrage na kung kumbaga, ano to gani? Ano man, ha? Ano to siling mo? Right to suffrage. Wow, pretty. May gabi ka to ni Dag Pandan, believe ko siyang mga inputs na natag si mo. Mentor na iya. Gani? Galing kay amo niya, hulaton din anay. Ako ya, ang suggestion ko, abi, hulaton tabla anay ni kay total ara naman na sa ara man ang kumilik. Let the kumilik, let the proper court or sa kumilik pa lang this time nga magtrabaho Yes, Action Art. July 19, 9 a.m. Maumpisa ining hearing, Action Art sa ERB. Ang aton ni kung si Dennis Richard Tibor Roma paminsan ron ta subong okay ginaya kung patay-patay ka kampanya sa kandidato mo, diretso mo na kinamatarong mo na dapat respetuhon ta na. Dibla, hindi kayo nang maginuba ang relasyon ta bangod sa politika. Ako, Aksyon din, to tell you honestly, I was an SK chairman before sa amon na lugar, no? And I personally experienced ang ginatawag na politika kag kung paano ni siya kuan balas kabuhi ta kung siya nga makakita ka kontra. Ti ako nga sa una magsiling nga to the line amo ni kinahanglan himuon ta ho kun kontra bla. Ti ako sa una way pa ko sa radyo ginabalbal ko na yung kontra namon sa politika. Ako yung ngambal sa entablado, hindi lang niya kay guest kundi isa gid ko sang speaker ya. Nabalbal ko na stupad balay siyang gapapili kandidato. Ti kundi perting dumot sa mga badigad yato kung mga kwan siya ina siyang baba yung sungad din na perting na magalakakwan. Dason igo kwentahon mahambal siya igo ko na balaan sa ulihi. Yati igo na balaan sa ulihi Aksyon din. Ang kandidato nga ginaupdan gisuportahan ko during the time nga escape ako, gang ginakontra ko, nagupod. Sa isa ka partido, nagupod. Tigin-imbitar ko siyang kilala ko siya kadto ya pare kita ita kanya okay na kami siyang ligad to ano si tol na namon si Kuya Tis ano ipakita ko ni nga nawong to yakin balbal ko na siyang niligad to nga kampanya. Amo na gani Action Art hambal ko gatiyog lang na iya ang pag-abyanay sa politika. Ang politika mo na gani hindi kakapili sa kontrahon mo depende na iya sa posisyon nga papilian mo bla. Walang interes na magbunggo anay, that's the time, no? Nga mo na ginaya matabo. That's why Action Art dira na lang kuya sa nagapanghatag 5,000 jacket kag CD. Ha? Wala. Sa rin na mo yaman. May nagapanghatag na subungaw? Masalaan ka na imo karon nga baton ka na sa ginahatag nga jacket na. CD. May tinagtaganay jacket aw? 5,000 jacket kag CD gani may mga vitamins pa. Ay tuod? Oo. Bo ikaw bulag ka. Tudlo ko si mo. Ha? Tudlo ko si mo. Hindi na lang ipsan ko lang naway kung balo ko din na. Pero wala siya papili ya. Wala siya papili. Makakilala ka na do kung pariyay makamagtauna. Gali. Ate, sige. Dira na lang tiya. Hindi ito may interest politika ya. Dira na lang sa gani. Amo na lang ng Mayo. Dira na lang tiya sa hindi ang magpapili. Pero nagpanghatag Patag jacket ya? Jacket. Ay, porte. Sige. Kaya Action Art bantayan ta niya kag sundan ta. So, ang gwa sini on July 19, it's a date. Sa gusto tumamati pwede ito. Din ang hearing kay gamay mo ng opisina sa gumilik. Di na dapit sila sa Vicenter. Dito man sa Action Art. Diyos, gutok na da karon may pandemic. Subong pilang naot na pwede guro makasulod ya.
Yes. Abutangan ko ng loudspeaker na, kung ano na. Kasi malay ka may level. May level upon ba si pwede mag-live ang Comelec kung ano naman sitwasyon ng Aksyon Art. Sige. Good idea na action din ah. Kaya may pandemic daan, mas madugangan po ikaroon ng katol ng puro sa Comelec. Gani man o. Hi. Te? Ubos ng kapit Ari na. Good na. Basta si GM partner ko di ko ay nagkakaubsan ng baso, kuya. Nga mo na, siya pa. Ayos. Okay. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Sa politika, hindi ka makapili kung sino ang imo mangin ka aliado kag sino ang imo mangin kontra. No? Sa politika, expect akong kang isa ka tao nagasuporta sa imo, pero igo kwentahon kung inali na gani magbinunggoan ang interest nyo, talikdan ka na, bangod lang sa posisyon. Aksyon Firing Line. Normal na iya. Amo na yung politika. Amo na kung kaisa, kay nag-istoryanay kami siyang driver, blan nasakyan ko sa jeep. Siling nga, sir, kung kaisa, siling nga mabati, kagani sa mga politiko. Gang isa ka reklamo, siling nga gindayaan ko, abi ano pa nalutos ko. Gindayaan ko kay nagpamakal sila boto. Sa tutuon, sinapariyos lang doon ng makal, galing perdi lang sa sisa. Kaya naku, tiyang kwarta, na, tiyan mo na, ano pa kung mabot ang tiyempo nga, kung hindi magkapamasol, kang hindi man siya kapanumboy, kaya siya, truman, na makalman mo. Aksyon Firing Line. Ay, sadya ini, politika. Bantayan ta ini, nagaamat-amat dabdab, nagamat-amat init, no? Nagamat-amat siga. Kag sigurado nga ini ang magabagang pagid samtang nagahilapit ang filing ng COC sa bulan sang Oktubre. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod, Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Salud. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhopon,
Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura.
Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsang ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, panasang ginagampitan. Padayon Aksyon Radio. Firing line. Sa ngalan sa gihapon sa ini regular anchorman Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. O standby sa ma-report with Aksyon na Marlon Hinovia na mga balita ban gikan sa Kapitulyo Provincial. Aksyon Firing Line. Pertiho, congratulations sa isa ka Pinay nga nurse ho. Kilala gid sang kasen kuman. Manghud actually sang iya sining hobby, sang iya bana. Nga nagbulig kiti nurse din dito sa Gwa sang pungsod, ginahadagan pa si Dungog sila kay isa sa mga naging frontliner sa pag-away kontra COVID-19. Actually, ginatry tani nga maka-interview sa iya kay nagaling kay do hindi kami kuan pa sa messenger nga duwa ho. Aksyon Firing Line. Ginayo upang utod nga basi maka-contact siya bala no, para ka istorya kita para makapangayo kita mga ideyaman kag kung paano nila na-convince yung tao to namin pagito ya kati sa Amerikanis lagastay gadi naguso tao to ya mo nga magpa-bakuna kag may bastante nga bakuna. Aksyon Firing Line. Pero dire kita hoy nga gawon kung report ni Aksyon Marlon na Hinovia karon nga gabi last and final stretch sa Aksyon Firing Line. Capital Reports. Aksyon Marlon, anong latest? Naka-attend ba ng Capitol kay na? Kaya okay man lang Capitol ya sa province sa kuano, duway man yagid pagtaas sa community quarantine status, may gabi? Aksyon mayong gabi, ang samahin sa gobyerno provincial, tiay kabatsag pa sila sa kahangawa o kabalaka, Aksyon Arte. Ang provincial capital, tiay rin hamtang sa jurisdiction sa sudad sa Bacolod. Ara da Aksyon Art ang madamo nga mga transaksyonnes man halin sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad no si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz Dasakan nagpalayag ka kuntani paboran lang sang national government ilabinigid sang NIATF ang damlag lang apelasyon nga ginasumeter ni Mayor Bing Linardia kay mas bintaha Aksyon Art kuntani nga pareho mo ang community classification kung quarantine na status sa Negros Occidental kag surat sa Bacolod no nga magpabilin lang sa bahin sa MGCQ ti ang kung GCQ Aksyon Art ang Negros Occidental tiwaya sang pagliwat no sa quarantine status as is lagi po Aksyon Art ya ugaling kay kung marayon ining implementation sa MECQ sa surat sa Bacolod damo-damo Aksyon Art ang apekto nga matugas rin sa transaksyon dara sa may provincial capital. For example, rin ni Atty. Diaz ang trabaho mismo Aksyon Art sa may provincial capital kay base kon base mapilitan man i-implement Aksyon Art ang ginatawag ba lang nga skeletal workforce. Okay. Skeleton lang Aksyon Art, no? Ang provincial government daan subong naga-implement niya sang 4-day work week. Tigundugangan pag Aksyon Art sa ring implementation sang skeletal workforce pananglet nga mag-MECQ. Damo Aksyon Art sa mga transaksyones sa mapiktuhan. Ang benefits, ang pag-aprobar sa mga proyekto. Plus ka Aksyon Art na mention man rin na Atty. Diaz pati gani ang pag-process Aksyon Art sa sweldo sa mga empleyado sa provincial capital. Uy. Kay manti limitado Aksyon Art mo ang pagtrabaho sa mga provincial capital employees kung ipaidalom sa MECQ ang syudad sa Bacolod. Ang kinalauman lang Aksyon Art ni Diaz
kung mag-MECQ gid man ang sunod sa Bacolod, mangin maayo action art ang ila sa nga pag depende na sa pag-implement sa nga lokal na gobyerno sa syudad. Ay kung kaso action art ang basihan sa bahin sang Negros Occidental, sa record datos tagapagita nga sa sulod action art sa pilakadlaw, sige ang pagdubo mo, no? From 1918 subong action art mas naganubo pagid pag nagtutay man ang nagadugang nga mga nagakapatay sa COVID-19. Dari si Atty. Refrano Diaz. Depende guro na sa pag-implement sang Bacolod, no? But as far as I know, ang aton nga businesses diri sa sulod sang MECQ nga area, sarado mo ang mga essential businesses or government offices, skeleton force. So those are the things that we have to contend with and adjust in case Bacolod escalated to an MECQ quarantine status. Mabudlay man sa aton tanan, we know that it's really going to give us a lot of setbacks economically, in terms of delivering basic services, ma-disrupt man siya sa aton. We're hoping that the appeal, no, I think that they're going to appeal their classification and that their appeal will be given due course by the national IATF. So for the good of the province, it's really advantageous that the quarantine status of Bacolod remains at GCQ. Ang provincial government is doing well under a 4-day work week scheme, and kung mag-skeleton force pagid, that would really delay a lot of our transactions. No? That would be difficult also for our employees in terms of their benefits, salaries, wages. Basically, mapiktahan man ang aton mga supplier, ang payment sa ila, might also get affected. Approval of projects and implementation of projects might also be affected. So again, we are still praying for the best possible scenario that Negros and Bacolod will have the same classifications of quarantine status, which is GCQ. Amo nagsurat ang ginmuno yung 4-day work week, lawig-lawig na ng implementation sa provincial capital mo. Malawig na siguro sa art kung di ka pa sala mga duwan na nakabulan ay nakita man na sunart ang mayong epekto sila, no? Kag nagpaganhagan sa infection or local transmission sa COVID-19 mga capital government employees action art. Singit ko lang, July 16 maabot ang 3,500 doses ang AstraZeneca para sa Negros Occidental. Yung nagulo atras sa surat ng pizza kay una to ginpalayag July 15, supposed ko tani buwas adlaw. Galing kay July 16 na sa aga abot ining 3,500 doses. Part iris ang 100,000 doses nga gin bakal sang provincial government sa Negros Occidental. Mayari na sila sunod sang agreement o kung kasugtanan yung pinirmahan mo. Gamay lang galing ang porsyento rin, 3,500 lang sa 100,000 nga gin purchase. Now, intended din action art para sa ikaduwang dose nga nakaschedule sa AstraZeneca sa ikaduwang semana sa bulan sa Agosto. Ay, gali ka. So, bali, sino nga mga LGU sa Negros ang top gyapon kon kuan man pag administer ang sa inoculation bala Action Marlon? Amo na suod ang mga top performers LGUs, no, kay sila na sang Victoria, Silay, Talisay, Action Art, no? Wow, very good. Galing taga Northern Negros. Escalante City kan Action Art. Ambal ni Diaz, subong adlaw nag-request naman sila sa additional nga 300. Atong una nga 200 nga gin-deliver sa ila na-utilize kinato sa Action Art ng Taranto. Di ang protocol sa nga probinsya nga kung hindi mo mapaubos ang una nga gin-deliver sa imo nga bakuna, hindi ka pwede nga tulungan. Kinala ubuson mo Action Art, no? Basta ang mga top performers, LGUs, kung vaccination utilization o kung vaccines utilization sa pagkahampalan, sila na sa Victoria, sila Talisay, sa bahin sang Kabankalan, nag-request sa art, tabo-tabo man. Iban nga mga badwa kang surat, gamay malang ilan sa Action Art nga population,
Di siguro due time na malang ang mga residente nila ang wala pa mabakunahan. Ay, gali ka. So, sige, ano, diri sa Negros, ano ganin, residences na da? Negros Residences, Aksyon Art. Dira na Aksyon Art ang Pfizer. Kung may mga Pfizer pa ito nag-abot din pa maubos. Ang Pfizer hindi pwede ma-deliver Aksyon Art mo, no, sa mga panuwak ng syudad. Ay lain na yang yesterday nga kinaiya sa Pfizer nga COVID-19 vaccines. Duwa lang yung venue sa Pfizer, ang sila hospital, ang Negros Residences. Mayroon na surat na natala nga Johnson & Johnson nga natala na i-deliver sa mga kaprobinsyahanan sa Western Visayas. Galing kay Waipak surat pabalaan kung pila ang maabot rin sa Negros Occidental, ipansa rin ang mga probinsya. No? Ang datos palang kabugusan, mga 741,566 doses sang Sinovac kag Johnson & Johnson. No? Inisa pala nga datos ang intabalo Aksyon Art sa Provincial Government sa Negros Occidental, intabalo sang DOH Region 6. Walaton pa kung saan i-deliver, sa anong pizza, pila ang allocation nga ipadala diri sa Negros Occidental. Ayos. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Aksyon Marlon Hinovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Alas 8:51. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna?
Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa Aksyon Firing Line. Ayos, away nagkikita galing tiyempo diri sa aton nga pagpangalagad si Ma'am Jinky Dialagdon, may gabi lang. Sila nga each morning and rainy Wednesday dito sa ila sa Arizona. Sa USA. At hindi ini home court ang hampang buwas, no? Bali ang schedule sa hampang buwas alas 9 ha, game 4 ina. Ti kundi abansi subong ang abansi nga daan ang Phoenix with 2-1 record. Buwas ang hampang ha, pero sa Milwaukee Bucks gihapon ang home court na ginampang, no? Ti sige, Ma'am Jinky, may gabi na si mo good morning, dagali mo Wednesday morning. Kay Victor Tugaf, Ma'am Vanessa Mayo, safe, keep safe. Kuno salamat man, ma'am. Thank you, gid, sa imo sininga time. Araman si Elizabeth Malakagamala. Ayos. Buwasa, monitor ka mo
kay may coverage kita at 9 o'clock in the morning tomorrow ina. Buwas nga daw. Upod kay Aksyon Boy Duran, Game 4 sa NBA Finals ito nga sa Milwaukee Bucks kag Phoenix Suns. May premyo pa, mamati ka di, may enjoy ka na, may premyo ka pa. Dua pa ang premyo. Una, kung sino ang pamatyagan mo nga team magdaog, no? Sa Game 4, padala mo din daan ang imo sining nga sabat ba, sus, papalaron ka, magabutan daog ka dayon, no? May dagon ka nga 300. Nami pagid ko ng scoring sa ulihi, kung mapaktan mo bla, no? Kung pila ang aktual ng score until nga matapos ang inampang, may 500 pesos ka. Action firing line. Buwas kay samtang nga coverage, lawago na mo ni Aksyon Boy Duran. So, standby ka mo. Monitor ka mo, buwas, for the coverage sa NBA Finals Game 4. Action firing line. Why na kita time, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon